Aa, siusi. Anginagu. Angiganga. Ullumikkut anaana ilagissassavara. Taavalu qanoq maanna. Anaana taavalu aajugalu qanoq maanna. Niuerniartissaagut. Taava kisianni anaana aangiinnarani qanoq maanna. Taava telefonimik pisinnaalerpunga. Taava tassa piareersartariaqarpunga. Taava pussartiarpunga. Sila anillugu qiianaq. Skyet taava qanoq anerlerluni nillertumik. Massakkut pussartiarpunga immaqa suli 5 minutter. Elgigantemik takusaagaluarama kisianni høretelefonertai qanoq maanna kisimik akisiineq. Tamarmik akisiineq. Qanoq maanna. Akinnerit pitsaanerit nungussimagamik. Taava massakkut Føteximi takusaalerpunga. Tassa høretelefonimik pisivunga, pitsaalluppaleqaaq, tusarnaaqqilerluni. Philipsimik pisivunga 129 kronilli. Akikkaluarpoq kisianni tusarnaarsinnaagami ajornagu. Tassa qanoq maanna. Arnera børnehaveminnga arnani tikilerpara. Taava araara qanoq maanna anaanamakassaagut. Taava kisianni anaanaga uniinnarsimapput niuerniarnissaatinnik. Taava takujumaarpugut susinnarlugu. Kisianni anaana pulaarissavarput. Kan du sige hej, lille skat? Hej. Massakkut anaanamioriarpugut. Arnani illoqarfimmi neriartorpugut anaana ilagalugu. Pussissuugut. Aamma anaana kørestolissa. Pussissuugut. Tata. Tassa anaanama isaqqammerpugut. Ernera anaanamik aamma anaanamikarpoq. Taava massakkut eqqissivilluni maanna. Anaanaminngaanniit aneriataarama. Atataqqattut nipillilaarlugu. Anaanaminngaanniit aneriataarama. Qanoq maanna aqqut allatseq Bilkaliartoq. Qanoq maanna Bilka open by night ullumikkut. Taava ingerlatinni anipallassukkaaneq pusseriipallak. Taava Bilka imaatigut. Qanoq maanna pisiniartarfikkuluuvoq Aalborgimi angisuukkuluuvoq. Massakkut Carl's Juniorimiipput akissarsisimavarput. Hjemmebane. 71 kroner. Skal du hver søndag fra klokken 10 til klokken 17 kan møde Billy. Filmilitsinnut ulikkaarpoq. Bilkaminngaanniit pussartilerpugut. Kul. Ej, det er hotdogs. Sikkisimi, sikkisimi. Qummunun qimana. Taserpa. Pisiai. Pisiai, angerlautippallaarluta. Massakkut. Qimaatsimut. Aamma ateqarpa? Vandpibe. Vandpibe. Vulcano. Vulcano, ja. Mojo, angerlalersoq. Skansevej. Unganaaluaannarpoq. Angerlaqqusaami, angerlaqqusaami. Assorsuaq. Kunaarniarsiuk, kunaarniarsiuk. You bloody fucking bloody. You are fucking, you are fucking. You fucking, fucking, you bloody. You bloody. Fuck you, bloody. Bastard bitch. You fuck you, bastard, fuck you. Bloody fuck you, bloody. Qallunaat vandpibemik qallunaat matsertarfia. Iseriaraluarpoq kisianni IT-qannginnatta isersinnaannginnatta. Taava massakkut puuleriartiinnalerpoq. Tassa 5-iminngaanniit angerlalerpugut. Sila suli qiianaqaaq. Kisianni naalerpoq. Massakkut angerlamut. Tassa. Yes, tassa angerlarpunga. Taava aamma maanna vlog unitsittariaqarpoq. Qujanaq isiginnaarsinnaassi. Kaaleqamateqarpunga. Eqqaamallugu Facebookimi aamma Siga likernissaq. Tulliani takiliu. Takoqqinnissaq qilanaaralugu.